dosa di Malaysia. Panubusan lima na membawa kelas diroha di Parpalon. Pero sa sanduri tukuluna bahin tumpal. Dilehon tutangan siya na tolong bahin tukok na. Ditijuri, puhut ipastabi ang kasolderwi buruk na. Mate lihaw pinarsila, alanidosa na soniula di tanan. Alani Polsan Masilani Panutanaw ni Masilani Puhut Hamuluhod Masilani ay dilo na paluhod ko.
di mulut. Pahok malakam, jala pahok manang hapon siaon mo. Ay pakirimon niyo at talidaan hapon siaon. Alay, tuwi si Romo pakirimon. Tuwi si Romi pakirimon. Asa mangulog Jesus nang ibagasan